Цӕгат Ирыстоны прокурортӕ ацы азы фыццаг хайы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Уый фӕдыл ацыд коллегийы ӕмбырд. Йӕ разныхасӕй йӕ байгом кодта нӕ республикӕйы прокурор Александр Морозов. Уый радзырдта, республикӕйы барад хъахъхъӕд куыд цӕуы ӕмӕ закъонтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй прокурорты цӕстдард хорзырдӕм ахады хъуыддӕгтыл. Цӕстдарӕн бартӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ, прокурортӕ рабӕрӕг кодтой 16 000 ӕмӕ 900 федералон закъонхӕлды. Уыдон айсыны тыххӕй бахастой прокуророн ӕркастыты 7000 актӕй фылдӕр. 2500 адӕймагӕй фылдӕр дзуапп дӕтдзысты административон ӕмӕ дисциплинарон ӕгъдауӕй. Закъон халыны бар кӕй нӕй, уый тыххӕй карз фӕдзӕхстытӕ райстой 654 адӕймаджы. Иумӕйаг цӕстдарӕн басгӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ байгом кодтой 63 уголовон хъуыддаджы. Мызды тыххӕй хӕстӕ бафыстой дыууын иу милуан сомы. Бакуыстой цӕрджыты 3000 курдиатыл. Нӕ республикӕйы прокуратурӕйы фӕндмӕ гӕсгӕ, хицауад бынӕттон хиуынаффӕйадимӕ иумӕ бафыстой 505 нормативон барадон акты. Ӕмбырды куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй республикӕйӕн ӕппӕты ахсджиагдӕр сты ахӕм фарстатӕ. Кӕлӕддзаг хӕдзӕртты цӕрджытӕн ног бынӕттӕ рахай кӕнын ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕг. Ӕмбырды кӕрон ӕрныхас кодтой сӕ фидӕны пълӕнттыл, снысан кодтой сӕйрагдӕр домӕнтӕ.